uYesu uma ngale mini esithi bawo baxolele kuba abayazi into abayenzayo, ethetha uxolo kungekho mnandi, ethetha uxolo kubhlungu enyameni yakhe. Ngoba sometimes thina sesicinga ukuthi ukuze ube uyaxolela uhleka okanye uxolela kumnandi, kanti uxola luzika mnandi. Xa uxolela ulinyembezi, xa uxolela usiva kabuhlungu, xa uxolela kungena izikhwenkwane, ngoba zininzi izikhwenkwane ezingena ebomini. Now uYesu emveni kwezikhwenkwane uma esithi bawo baxolele kuba abayazi into abayenzayo, kuba bashumayele enyanisweni kona babengayazi bana ngaba benza ntoni. Mamela ithi iBhayibhile emveni koba zenzekile zonke izinto ezi sele kumnyama ehlabathini kwanyakaza umhlaba, ithi iBhayibhile kwavuleka amangcwaba, izidumbu zonke ezazikhona emangcwabeni zavuka. Bathi abantu besawubona le miqondiso bathi nene lona ebengunyana kaThixo, proving that babengayazi yonke le nto bayenzayo. Sometimes ebomini kuyenzeka okokubana ngabasoniwe ngabantu bengazi ukuthi bayona. Sometimes kuyenzeka ubana ngaba sibamba abantu ngenhliziyo only to find out ukuthi bebengayazi bona ubana ngaba basivisa kabuhlungu. Uthi uStefane xa ethetha equlutywa ngamatye athi Thixo somandla ndicela ubungababeka ityala ngesi senzo sabo abasenzayo. Ithi iBhayibhile watsho wawabona amazulu evulekile. Eyona nto siyidingayo kweli hlabathi, eyona nto siyidingayo ekuhlaleni kwethu, eyona nto siyidinga elizweni lethu, eyona nto siyidingayo emabandleni wethu, eyona nto siyidingayo ezifemelini zethu, sidinga uxolo, sidinga uxolo, sidinga uxolo. Nawe ebusuku ngatsho uthi bawo baxolele ngoba bayazi into abayenzayo. Ngoba xa uxolela awenzeli lo omxolelayo, kodwa xa uxolela wenzela wena, ngoba umuntu ongaxoleliyo akakwazi kulala. Xa uxolela you don't do a favor for the person okofendileyo, but xa uxolela ukhulula inhliziyo yakho, ukhulula isazela sakho ukuze uphile ukhululekile, ngoba ikhona inkululeko eluxolweni.